nafang. Beli manusia belah kena, adi masih manusia. Patung mau kena cara beli. Apa kamu bicara? Karaos mas omah sing adelen. Songe besik anggo omah ning. Saya nangkil ke griyo dong. Nang ujang ke griyo. Kayak ini model-model banget ya. Dusun muka ratang ini jauh nih nyiamu esene. Di zaman pes. Enggak, di zaman pes. Dan ngempuk celengan. Pas medona gelah. Nemo wetulitase kerja. Bang sing pojo beli menek menang saham. Muka siapa jadi pelangan jami? Sudah enak kengkiannya kayu nih dewa nih. Do jenja. Yang rahman. Nah, ajak bareng-bareng kali ramonyin. Nah, mau jalan mau bareng-bareng. Dari ruangan kene-kene. Rak, Yang apa antosang dini? Yang suka sing ate tresnan dua gong ten dewek lah dini. Lan mengedi. Boleh, ayo angkat kaki ya, angkat kaki. budal gelesen sing man motor nyang. Hah? Kau kijau? Yang kamu pamit. Kemudian mau pamit. Dan suka ditanda ke maduang cokor itu sarang cicing gini. Nang melang alus-alus angge basange. Barang besik nangwan gelang. Megedi Dua gong cangkem bas lamis. Dua gong kopeng bongol. Pengklu pengpat yang motor sing suka memadukan cicing lo gaduh. sing suka menjani kena hayu ngeket. Yang cokor itu sayang ringipun bang yang tidak mau pamit. Yang tan sayang ringipun biar pijang cak-cak basong lo gaduh cak-cak. Ini bang suke wohe. Itu yo pengide hayu nih kelah masa dia. Kel nyakcak lo gadung nah. Cak-cak makin pang tawang. Cak-cak partinya asane dijang lunas. Ada tang kecekekan nyai main dan malu. Hei! Lo gadung nyai. Yen muni rasa ngulapin gobannya ini. Putih gading kulitnya ini. Pongah juari nyin numpangin perahu di subuh sarap. Kaden kengken wakini. Wakina subuh ngelasoma. Mirip sing aku dicukup pekalukan ini. Awanan mai. Padi grepe cerutuki hanyut. Aduh sasak kuning kepala ngocok kori dewa meruntuh ngocok. Yang wentan diriki, ondang wensangkanin palu ngocok kori dewa. Hei. Kon merasa nyi goban nyi jegek. Duh mawanan sing mendalam ibu. Diastu nyi jegek kaden waki kengken sing dot. Enggak. Salak Baik, saluk. kapan nyejegek kaden waki sing dot. Hujan-hujan wajar selip nawang. Oh beleh lah tuh. Beli gila ini. Mau nendang aja selip. Benpong orang desa orang kepes-bes cangkem dua ambung ini. Cak-cak lesen. Hei. Setone nyelakar nyangkut waki. Udah malah cuma agar nyelakar hidup nah. Sing bunga lakar cak-cak udah nyanyi ratu di Duh, padahal Nak ngudiang-ngudiangan, ha? Orang ngacak ngelekek naik kipas angin gitu. Nak kengkeng tuh nih kini. Ayo. Apa kaden makados bilang kelahpong. Mungkin lo gadong lemet 15 tuh. Dadan, coba enak. lo kadung caro sampi buang dewek ini.
kanthi ngetelang ye madung ali nak muani. Yan mani puan jumone numitisna. Apa to rap? Kaden alun nak dadi rap. Oh ya rap sing. Depan bungsil batas pecok. Nerabatu ben belangine sing ado ngunduk kawan. Ya namone jegege ben pidanale anak muani ane melakan mesai gini perak. Beli perak. Engken. Nang po badhe tiang mangraos kane tidong-tidong. Yen beli beseng sukon ningalin tiang sepalan mah tiang sumber tiang di beli perak. Oh beli orang kematian dua nyai lo gadung. Yan bo beli kematian banyak tangkap po kenaan serete. Lo gadung perak kan itu nih. Lah udah beli. Kengken rak, Dijang kuengken tuh. nyekrum. Ken sajan kedok nyundukane. Pirengang mangken. Cak cakari dewa lemet tangan duwe ini. Cak bang bangkai lo kadang. Kok ini? Iya. Cukup pengganti nyelep. Rasang lekon-lekon ibu ane kada nalung kebutan soma timpal. Jeneng setonen Nyai Mai. Gede aja bebekel bebarang ramanya ini. Mirip tebal sabuknya ini. Tuh mawanan, waki nyak-nyak benserana si presiden. Wala, waki lekat ke merca pada mau bekel limang. Bunyi mati di aji kayu di limo lakar di kok ini. Mai. Cicing bola gadung. Hah? Mai buat cicing. Nanang kedang pasang wakin ibu. Kagak negara tiba bangkit ini ha. Cara petang wakin rebusan. Wakai sing suka memadu kawan ibu ha. Ada di bawah waluh. Bahkan ngebutan sobat. Bangkai ibu. Main berlaku, main aku. Namanya. Ngemudian-mudian nih, hah? Nang ingat tang rakan ayu nih. Yen ayu lakar ngemati yang lemo. Kanti ngetel geteh lemo dili ulian ayu. Ini kade nadar buri. Yen pet perhati ngetel geteh lemo ulian ayu. Sing juntake jagat lain, hah? Sapu napi. Ya neng sangkanen cicing. Matiang cicing lo gadung pediki. Ngetel getehipun nih. Cuntak ke jagat wene. Dua gong. Mangga nenten sangkanen geteh cicing lo gadung. Ngetel driki getehipun cuntak ke jagat wene. Baik. Ajak ke pencinga. Matiang nayang ibu diki. Matiang. Main berlaku. Dasang kelepetakan ibane nah. Hah? Hei! Mirip sangat san Widi ini mempilon deken kudanya ini. Tuh mawanan serano ban kayu wake sing presiden. Nyekup masih sing idang. Nah, nih nang dole. Nih pusaka puri. Sing bungannya lakar mancut jiwa permanan ini. Mapan gede pelih ini. Walau sing jadi ini lakar mati ang wake. Ada tongo semelah. Ratu 20. Acang nebak ukurannya ini. Manjing sang yatik sakti. Sana makin puniki wantah ulat di titiang. Petemakan kalau Wentane di tiang mergi wantah wet sangkanin palunggoh cokori dewa. Napi malih sana makin puput di tiang dan tuntung senjata duwene. Nenten utama ring pamargi mit lurusan. Sangkanin las cari ayo Hei! jamba janjuk Waduh, saksananya nih. Puput dan Sana. Lari sak. Macam denda ini. Macam dueng, macam. Jak lumar si bungut sini mah betul. Mula saja Haji. Ya namanya pan
anake gawat geleng gelor-gelor ngelong. Amanan Pragawati menjalan. Sir. Gawat gelor-gelor. Setungil nepukin pekewah ramone tantunin. Di mejangkut lantas taen bener nyaman. Mas lebihan aja ngeraos teken dewek tiangnya. Kengker rasa jine ritan kalau ngaren tiang tadi somah dua kong edinya. Yen ada duke sandang kone tiang lapor teken dewek aja nih. Oh di subane tiang lapor kene haji mabat tiang ah. Yen amune sakit kena tiangnya. Tanggunane tiang murah tepang jangan mati. Ampun nang. Bahas mall sini. Percuma. Ben kuda banget pekakas. Ada ngugut. Pekakas barang bangke banget. Gusti Lingsir, unengen asu, unengen guluk. Nak ngudiang menebang Ciraos kedo. Yan guluk kongkong malu dan negor. Sekadi baos Gusti ne sabuk poleng bisa mati ngadak. Baos Gusti puniki. Dong ne teh bener inak cara kulo. Nggih. Liu satuan bener sing meragaten Sing saya. ketang Sing ada ada. pembuktian. Pocol hidupe pocol. Sidot nawang bukti. Lingsir. Yan Gusti Lingsir inargama yang tidak sekadi kata rupule Gusti. Punya gede rok. Kulitnya begedeang ada angon sing ada sing lek adine. Duak bisa ngleak, duak megenep. Ya, dari mira. Ya. Nang delumar bungut cine cara upuan sing medluso. Wajar sekarang buka mulut bagaimana ini? Nang bapak mu takon kabeh nang jeneng. Uno ke mulon ini ben ngukut jeneng apa? Aji. Mulatur apa kalau rain tiang dari ajine sangka langet yang leng glor-glor. Tawang, kurenan tiangnya ngalih somah ben. Kang tawang. Ngeremenyan. Ini pianak bener maduang. Ini penyeruan ke Batuk Kepuri mewas doni lo gadung. Cutek yang Campur sing napi suka mangkin. memadu. Cengah kenas tiang itu aji. Ulian kengken ben aji. Pangsi deh ada dua gom dini sing nyuangi lo gadung ben. Ilo gadung tatar mai abona kepuri. Yang saja keto ini tamat jelemon itu. Mirip tuna pratiakso yang makena. Nyen kaden yagong. Subuh kawis taro. Kelokta wakil kerawas bungkil dayone. Bantas magot dan jelema lo mirip dalam peminah yene sing lebihan namun congkok kake sikut elah pan bapo. Tapi kerana kembali tahu mangke yentan mau bukti malah bawa cak kelintir cak kotak. Apa ya karjemakan ini nano? Barang pelangkirannya pun mekedo, mangke laci ini kekedo. Diwasen sira. Ampun, Kalingan kalingan pujung poleng. Tawag niki sabuk poleng, mangke coroh poleng makejang. Pero kebalungannya mulai Dongang buat si nyampahan. Seranan bener makejang sarwa poleng kaput nih. Sinawang sesudok polenge. ngabi polenge, putih kelawan selam. Mau nang de ngawak-ngawak mempenganggo poleng. Nima tegas poleng suk semana sing ada lehen. Teguh mau bawa ngisi banyak kata. Cinawang wira cerita ramuyano. Sang ano mengkengken penganggone. Poleng, Yen pemaden pendawone sang Bimo kengken penganggone. poleng. Poleng nggih, sing ngisi banyak. Nak ngudiang sing mempanggo poleng. Jangan misi banyak. Mau nang de ngawak-ngawak. Poleng ben besek suk semana sing ada lehen mula tuah ruwa binedo. Ada kangin, ada kau, ada melah, ada jelek. Yang jani kene unoke. Asing-asing kena bener ni madan patut. Tanpina dan patut benagung tasik kencanone. Dalmo wesi ni patut jalan bener. Kengken engah hengu anak yang madu sungguh pedas ben bapo. Asing kenang, asing laksanaan jenis waktu pelih dok madu ni. Jani mediolas bapo. Uli kengken bencening alih perjalanan. Ni madan se kapi tersenan ngajak madu ni. Dia diastun mapi-mapi. Di subane bakat perjalanan itu nih.
Jalan barang bapun ini. Ini madan cetik geringsing pecah. Mirip konen antos yang menjangkut. Ngerasang kengken anget tangkah. Agung tasik kencanone supo bangko ya maluan. Jalan. Aji, yang mau pamit. Tumadak misi buka raos aji nih, Ci. Rak merah, enggak merah. Mangkin itu dani penonton yang titiang saksi. Saksi yang mangkin, mungkin kau sesani agung yen tan membukti. Jak baik yang. Aku apa artiku kene? Kok bakal ngalih siap apa bakal nyuri akin agung? Yen keto pasuriak dedane menjantang sampun. Nyuriakan ya Agung kewale peleh. Benar nek engken. Yen patuh hitung pawan Agung ben mani bang ide klano besek.